Charlotte Alran. On vient de passer une super semaine ici à Murhof en Autriche. C'était vraiment très bien organisé et on espère revenir ici bientôt. Nathalie Karcher. C'était vraiment un plaisir de participer à ce tournoi, c'est super chouette, la région est magnifique, le golf est magnifique, l'organisation était superbe et je me réjouis d'y retourner tout bientôt. So it was a great week on and off the course and the hotel was awesome too, food was great and I loved this week and even if I didn't play my best golf, I can't wait to come back here and play some more golf. Hi, I'm Ludovica Farina. È stata una delle più belle esperienze a quali ho partecipato, il torneo è stato organizzato molto bene, è stata una bellissima esperienza, tutto era perfetto. Chloe Ryan, I'm from Ireland. I had a great time here and I really enjoyed the place. It was a great tournament, I loved the people. I had never been here in Austria before, so it was a great tournament with a lot of great people, a great condition on the course. Mi nombre es Sofía García. Jugué el torneo European Ladies Amateur. Fue una semana bastante buena, con una cancha en las mejores condiciones. Estoy muy satisfecha del torneo y de lo competitivo que fue y de la forma que me he sentido, que me han hecho sentir como en casa. Mijn naam is Jem Bontan en ik ben van Nederland. Deze week was een mooie week. Het weer is erg goed, de baan ligt er goed bij, goede condities. Vandaag is de laatste dag. Ik heb helaas de cut gemist, maar mag vandaag nog wel hier aanwezig zijn. Hi, I'm Hannah and I'm from Scotland and I've had a great week here in Murhof. The weather's been fantastic and the course has been lovely, so thank you. Et le golf était magnifique avec les montagnes autour, c'était juste splendide et merci encore pour tout, c'était un superbe tournoi. Also ich finde, das haben sie super organisiert, auch für die Spieler super alles hergerichtet, das Essen war mega gut und Platz war in einem super Zustand. Natália Hečková, ďakujem, že som sa mohla zúčastniť na tomto turnaji. Bol to veľmi pekný turnaj, pekne zorganizovaný a ďakujem. Malene Krølbel. Det har været en rigtig dejlig uge her i Mørhof, og det har været en fantastisk at spille her, og Østrig er helt fantastisk, selvom varmen var rigtig høj. Covadonga San Juan. El campo estuvo muy bien, es un muy buen campo, encima hace muy buen tiempo y el ambiente estaba súper bien y fue un torneo que me lo pasé muy bien. Ana Belac, igrišče je bilo zelo lepo pripravljeno, kot vedno, in imela sem se zelo lepo, sem zelo vesela te izkušnje in upam, da bom naslednjič boljše igrala. Hallo, ik ben Leslie, dit is hier Fanny, we zijn van België. Wij worden niet echt hoe verwend, hè Fanny? Ja, amai, cadeautjes, massages, een goed terrein, redelijk goed weer, daar gaan we hier gewoon niet stuk, hè? Hi, I'm Karolina Vlčková and I'm going to tell you something in my language. Tak už jsem tady podruhé na tomto hřišti, moc se mi tu líbí. Dříve jsem tady hrála mistrovství Evropy družstev a tento rok jsem se sem ráda vrátila. Hřiště bylo velmi skvěle připravené a organizace byla skvělá a moc jsem si to i užila. Østerrike har vært veldig fint, veldig varmt, så det er litt annerledes enn hva det pleier å være i Norge. Det har vel vært den største utfordringen her nede. To wake up 4:30 in the morning, so it's been a very long week, but I've enjoyed it so much, and I play with really great players, and yeah, it's great. We've got lots of Puma stuff, which is awesome. Det har varit en jättebra anordnad tävling på en jättefin bana och det har varit jättekul att spela här. Die Organisation war super. Jeden Tag haben wir ein Geschenk bekommen. Am Morgen mit den Tea Times und alles war tiptop. Sie haben probiert, auf uns einzugehen mit früher Startzeiten und schauen, dass wir alle reinbekommen vor dem Regen oder mit dem Gewitter, dass alles gut geht. Und das habe ich wirklich super gefunden. Okay, hello, my name is Matilda Castren. Mua pyydettiin puhumaan suomeksi nyt, joten mä kerron vähän mun viikosta. Oli tosi hieno viikko täällä Murhof Golf Clubilla. Oli tosi hieno sää, vaikka parin päivän sato hieman. Oli
yhten päivän oli ukkosen takia viivästymisiä, mutta muuten sujui tosi hyvin ja pelikin kulki ihan mukavasti.